Nyob zoo yog ib tsoom kwv tij phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus, hnub no kuj yog hnub tim 3 lub 4 hlis ntuj xyoo 2026 lawm. Ces hnub no ces kuj xav los tham pem ua si txog ntawm kev tsov rog uas yog Meskas thiab Israel uas kuj tau tua Iran. Ces kev sib tua no ces yeej yog tua los tau ib lub hlis txwm nkaus no na. Ces muab hais los ces thaum pib es xub xub pib nqis tes ne ces kuj yog Meskas thiab Israel kuj tau xub nqis tes tua Iran, ces thiaj ua rau Iran tus nom ntawd tau tag sim neej mus lawm. Ces tus uas peb pom ntawm no ces yog tus ntawd tus tub xwb na, sawv los ua nom theem nws txiv qhov chaw na. Ces Meskas kuj hais tias yuav tua li plaub lub vij lossis yog ib lub hlis xwb ces pub kom lub xoom khas kev tsov rog no tiav log. Tab sis nws kuj tsis yooj yim li lub siab xav na, nws kuj tsis yooj yim li ntawd vim rau qhov tias Iran kuj yog ib lub teb chaws uas loj dav thiab muaj tej tub rog ntau, muaj riam phom, muaj a vuv thas xab maim ntau yam ntau tsav ces tua mus tua los ces kuj tsis raws li lub siab xav thiab tsis mus tsis los na. Ces tam sim no ces Meskas kuj tawm phem hais tias yuav xa cov tub rog uas tuaj hauv av, es tuaj tua phaj hauv av no mas yog, yav tas los mas yog caij nyob hoom tua tshoob phom xwb, tab sis npaj no mas yuav xa tub rog tuaj hauv av tuaj ib tog zuj zus tuaj thiab no no ces tsis paub tias xyov tseem yog thaum twg thiaj mam li kawg na nkawd qhov xoom khas kev tsov rog zaum no. Ntshe tseem yuav ua mus ntxiv ua mus ntev na, rau qhov Iran los kuj tsis yog yooj yim li lub siab xav thiab, yeej yog muaj a vuv thas xab maim kawg nkaus thiab na, ces kuj yog ib qho ua rau Meskas kuj tsis raws li phem kas thiab no mas. Ces tam sim no los lub teb chaws Meskas ces tej nom tswv thiab tej pej xeem ces sawv daws kuj tsis txaus siab, kuj tau tawm los pab thuab hais tias yawg Donald Trump no mas yawg muab ua phab dej kas dhau lawm, yus xav li cas ua li ntawd, yus ua npam hais tias tsis ib raws xiam xuam lais na, yus xav li cas ces yus txiav txim ib leeg yus ua ib leeg xwb no ces cov pej xeem los lawv kuj tsis nyiam, lawv kuj los mus laij hais tias tsis au yawg Trump no los ua lawv tus nom lawm thiab no ces kuj muaj kas pab thuab loj kawg nkaus yom nyob rau teb chaws Meskas nyob rau niaj hnub tam sim no na. Ces txog kev tsov kev rog no ces nws kuj ua rau peb cov teb chaws txom nyem, lossis yog tsis hais cov teb chaws txom nyem, teb chaws muaj los yeej kuv xav tias cov roj no yeej nce ib yam nkaus na. Tab sis nyob rau peb Nplog teb no ces cov roj no ces nce ntau, nce ib npaug tseem tshaj ib npaug thiab. Los rau hnub no kiag uas yog hnub tim 3 lub 4 hlis ntuj no ces cov roj daj uas roj kav xuaj no ces nce txog ib lim yog 50 phav lawm ne. Ho cov roj liab ces yog 40 phav, 40 tawm phav me, ces tshaj li ib npaug ntau lawm na. Ces muab hais los ces roj ces yog nce siab kawg nkaus lawm. Ces yog xab phaj zoo li no ces kev noj kev haus, kev mus kev los, kev ua dab tsi los yeej nyuaj tag nrho vim rau qhov tias txog lub caij yuav ua liaj ua teb, yuav ua qoob ua loo thiab ces yuav siv roj thiab ces yog ib qho uas nyuaj tshaj plaws li na. Ces hais txog npa has roj siv no ces yeej tseem muaj thiab, tab sis qhov loj tshaj plaws ces yog tus nqi kim lawm xwb yom. Ces kev tsov kev rog no ces tej zaum sawv daws yuav xav tias yog vim li cas es pheej yuav ua sib ntaus sib tua, pheej yuav ua tsov ua rog tag npaum na. Ces qhov no ces muab hais tiag tiag ces lub ntsiab loj tshaj plaws ces yeej yog xav ua tus loj, xav txeeb luag tug los ua yus tug yom. Raws li yawg Donald Trump, yawg Trump no tham ces nws kuj tias lub hom phiaj uas tua Iran zaum no ces yeej yog xav txeeb cov qhov roj, xav ua tus tswj cov qhov roj nyob rau teb chaws Iran thiab xav ua tus tswj cov roj uas lawv xa los mus es los rau ntawm qhov hiav txwv nqaim lawv hu tias Hormuz no yom, cheeb tsam nqaim no na es cov nkoj loj loj es thauj roj no na, ces Meskas xav ua tus mus tswj tej ntawd, xav ua tus mus ua tus loj es ua tus mus sau se tej no no mas. Ces muab hais los ces yog kev sib ntaus sib tua ua tsov ua rog no ces yog sib txeeb ua tus loj, sib txeeb ua tus tswj xwb yom, lub hom phiaj tiag tiag ces li ntawd. Ho qhov ob es dhau mus ntawd lawm no mas kuv xav hais tias kev ua tsov ua rog no mas yog los ntawm qhov hais tias koj yuav ua li cas es kom tej khoom no nce nqi na. Ib yam li tias koj xav nce cov nqi roj no tab sis koj lam nyob lam nce no ces nws tsis khw yom, ces koj yuav tsum muaj kev sib cov nyom, kev sib ntaus sib tua, ces koj mam li, cov roj no mam li nce nqi no na. Ces yog ib qho uas koj yuav ua li cas kom koj cov khoom nce nqi no mas, koj lam nyob lam nce no ces tsis khw ne yom. Ces yuav tsum tim ub tim no sib ntaus sib tua ua txoj sib txeeb sib tua ces thiaj li muaj qhov tias nce nqi lauj, nce phaj xim lauj, nce ub nce no tuaj no na. Ces kev ua tsov ua rog no ces yog ib qho, ces yeej yog ua tus loj, qhov thib ob los yeej yog ua kom tej khoom no nce os. Ces qhov thib peb dhau mus ntawd no los yog yeej vim hais tias lawv ua tau lawv cov mos txwv riam phom no ntau dhau na yom, lawv phaj lij, lawv tsim tau lawv cov laj npwj cuaj luaj no luj ntshiab luj li ub li no los muaj na, ces lawv muab lawv cov riam phom cov mos txwv no los mus sim xwb na. Los mus sim hais tias pom tau hav phum pom tau li lub siab xav coj los sim tua seb zoo li cas na, ces koj los khav kuv los khav na. Vim hais tias koj los ua tau ib co mos txwv haib, kuv los ua tau ib co mos txwv haib ces koj los xav sim koj cov mos txwv, kuv los xav sim kuv cov mos txwv yom. Ces yuav tsum muab coj los mus sib tua sib sim na. Ces ua mus ua los ces zoo nkaus li yog ua si thiab zoo li yog ua game thiab, tej thaum kuj zoo li yog ua tiag tiag thiab yom. Ces coj los sib tua sib sim sib tshoob ces sim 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 kom ua nws thaum twg cov mos txwv cov riam phom cov cuaj luaj no tag tshuav tsawg lawm mas thiab sim txhij sim txhua na, sim txhij sim txhua lawm lauj, paub hais tias zoo cas zoo rau li cas lauj, ces mam tso tseg os, mam li tsum os. Ces muab hais los ces tam sim no ces ib tug yeej tsis tau nyoo ib tug yooj yim na, vim rau qhov tias lawv tseem tshuav riam phom mos txwv ntau yom, ces yog sib tua sib tua mus txog thaum tias tag tes lauj, yus paub kiag tias tua mus ntxiv los tsis muaj riam phom coj los tua lawm lauj, tsis muaj mos txwv tua lauj, ces mam tsum yom, mam los sib tham ces mam los sib tau loo ces lab cas xwb, ces kev ua tsov ua rog ces nws zoo mus li ntawd thiab no na. Ces li cas los puas chawj yom, sawv daws yeej meem rau siab ntso khwv noj khwv haus, rau siab ntso rau yus lub luag hauj lwm es tsis txhob muab tej kev tsov kev rog no coj los xav ntau ntau thiab. Peb yog ib co Hmoob ces tej kev tsov kev rog no ces yog ib qho uas kawg uas peb lub peev xwm yuav mus nrog luag xav txog tej no lawm thiab, vim rau qhov tias yus niag neeg tsis muaj teb muaj chaw, yus niag neeg paub tsis txog lawv tej riam phom mos txwv no li yom, ces yus tsis cas pes yus yuav mus nrog lawv xav txog tej no es yuav mus cia li muab tej no coj los xav ua kev nyuaj siab es cia li tsis qab siab khwv noj khwv haus, kom tsis txhob ua li ntawd yom. Peb sawv daws yeej meem rau siab ntso khwv noj khwv haus, rau siab ntso rau yus lub luag hauj lwm. Cov ua teb yug tsiaj yug txhu los sawv daws yeej meem mus cuab teb, cuab teb kom dav yug tsiaj kom coob, nyob pom kab tib xwb. Es txawm hais tias yog ua neej nyuaj zog los sawv daws ua thoo na, ua thoo yom, tej roj tej khoom yuav nce yuav kim los kuv xav tias tej zaum nws tsis nyuaj thiab, ib ntus ces yuav haum lawm thiab. Vim rau qhov tias tej khoom no nce ces txhua yam yeej nce mus raws thiab os, ces peb yuav pav tua mus ib ntus xwb ces yeej yuav haum lawm thiab ces yeej yuav nyob tau thiab. Lub ntiaj teb no ces yeej yuav tsis zoo li qub na, yeej yuav muaj kev hloov pauv, yeej yuav muaj kev txawv txav mus, ces puas chawj. Peb ua neeg nyob ces yeej kawg xuj xuj xwb yom. Peb lub neej nim no ces muab hais los ces hais tias nyuaj no los twb nyuaj tsis npaum li yav ntuj puag thaum ub es, xab maim puag thaum ub es tej laus tej pog tej yawg lawv mas haj yam txom nyem, noj mov ntxuag ntsev, ho twb tsis muaj mov noj tseem noj qos tej no xwb. Ces peb lub neej nim no ces hais tias txom nyem kawg no los twb tseem muaj noj muaj haus, muaj mov noj, muaj dej haus, muaj khoom siv, ces hais tias txom nyem no los yeej hauj sim thiab na. Es li cas los puas chawj na yom. Ces hnub no ces tham pem me me ua si txog ntawm kev tsov kev rog me no rau peb sawv daws tau mloog, tsim kev lom zem kom sawv daws txhob laj nyob xwb. Peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm clip video, es zoo siab thiab ua tsaug.